Rykam Liska. Bydlę na krobie miasta w bliskości parka a jezora. Najradšo ma mačaku, Nanka a swojego najlubšeho wuja Floriana. Nank dźěwa w wulkim mieście, a każdą niedzielu po svačinie jara daleko wotjedzie. Predahać co do auta synie, mnie jeszcze raz do wysoka cisnie. To mam rade, dokiż mi przy tym bryszu woskota. Potom staj si na oči na nos, poladnie z okna auta, a mi spokazywa kam rozy. Liska, Liska, nie wiedzaj kozlika, gdyż tu nesem. Cele spieszny wił z wołu za wopuszki letaja. Nank da maczacy hubku, zatrubi, a odjedzie do wulkiego miasta. Drudy menuci kozlika wiazam. Na przykład, gdyż maczaka czetu Hanu na drodze zetka, a stajnie do jej dziecka co woziczka lada, a ze mną więcej nie reči. Aber gdyż Nank a woj Herbert wiecznym w kupnicy biesaduje taj, to je na najbole wostudwe. Nie może wuczuć, gdyż nisztu za mnie kwile nima. Nank trudy praj, zo mi jeszcze rohaj na rozczetej, gdyż nastenosti kozlika wiazam. Mačaka dobi wodnie a w nocy na korych ludzi kiečbować, dokež dziewa w koruni. A tam je jara wiele korych. Jim jeno šija neboli, kaž tebi drudy Liska, ona praj. Gdyż mačaka w nocy dziewa, spinkam pola wuja Floriana. Dys a dys sim tež wodnie pola niego. Na przykład, gdyż mnie šija boli. Potom nesmiem do pistowarnie, ale smiem k wuje Florianie. Wun se ze mną rajka. Najradšo raje moj Kašpokowe dziwadło. Abo dżemo do miasta lot jeść, abo k jezory kaczki picować. W poslednim czasu wun husto z nikim telefonuje, kiż ryka Tomasz. Nimam rady, gdyż twój Florian telefonuje. Potom na jednej nozy k niemu skakam, cyle wocy spiewam, abo za słuchatkom rabam, żeby skończnie przestał. To jeho najbole merza. Słyszysz ty Lisku, Tomasza? Praj przy telefonie, a ja jeszcze wocišo spiewam, zwój Floria niczo wiac nie słyszy. Won kisawy na mnie lada, a ja wiazam kozlika. Gdyż mi czaj zwari, sem zwiercza zaso duszla. Wuj Florian pak nie wari zelowy czaj, hacz również mačaka jemu dostajnie kaza. Zelowy czaj je za naju wohidny. Wuj Florian wari czerwony czaj, dokež jeno štun na maj swodzi. Ale to mačerce nie powiada moj, dokež czerwony czaje przeciwo bolacym šijam nie pomaja. Twierdzi znajmniejsza mój najlubszy wuj Florian. Z nim mam potajnstwo. Der ryka Neo Florin. A gdy so mačaka wuja prasza, hacz sym zelowy czaj piwa. Wot mówi won stajnie, z wosebie wubokim wosom, wieso, a potom mój kichota mój, a won szepta, Neo Florin, a mój zaso kichota mój, a mačaka lada wot jednego na drugiego, a nie wie, czy od lasu smieje mój. Spinie pokazowak, a swojemu bratrej Rozy, keč bojtaj, woj dwaj. Ale żenie so nie prasza, što Neo Florin poprawom je. Tak je wuj Florian menujcy na ju czerwony czaj wukcił. Mój wuj je jara mudry, a je jednu jara czeszku rycz nauknął, kiež ryka waczanszczyna. Tohodla ryka na ju czerwony czaj, tež Neo Florin. Junu mejach po całym ciele małke czerwone puchaki, samo za wuszomaj. Te swierbiachu kaž rutne a mačaka na nie żałbu mazaše. Ale wo toho tež niczo lepe nebu. Nesmedžach do pistowarnie, ale mačaka dyrbieše do korunie na dziewo. Što nitko z niej bude? Prašeše so wuja Floriana bezradna przy telefonie, a minieše z tym je. Ale won nydom, nie, do słuchatka wołaše. Nie możesz tole na dziewo hić, tyż ma wopuszka ta Liska wosypice.
Najpredy bych zrodna, so nie môžu kvůli Floriani. Ale potom pytnych so je lepe tak. W upadach kaj štrajzlowy tykans, a nechach, co mi wuj Florian tajku widzi. A wun tyž docywa nawopyt nie przyjdzie, przetoż boje się so sam wosypicu.